Welcome to the Leading Sight News. Niphai ke thom mati jonga chiklo japralang soai bia Hemalong Karbianglong Territorial Social Security Association Thihekpen KATSSA Bokajan LA atumpen pherangkia mai ke phapon tangte alanitum pherangke ke phalam thele arjuponik sinan Ronga Gorapen Anelson Rongpi report the Leading Sight News Akhir prangsi kardom Karbianglong radoan pansme lapen pini itum kacopa teng pen media korte itum sme natum aport pipen dan chaton pot akiro pipar peglo lasi pini iltum dak press meet ke pha alam theke jase met ke lalo pini netum dak nalitum ban kacopa nang kok pen netum radang hong jai long bang so alam ke ban nang kok ke lahelo non jase met ke lalo netum lamani lending bang so potha lasi lam pini itum lamani landing apa thak the ni ke than ang tu pon ang tung pachini kang tung do lasi la solong do thulang el tum la influx la pen land rights la hai in our same ke tham pon pa te ke pachini pon kang tung do lasi la aprang si point number 1 ke la hello ke cheng si bang ke la lo money lending di lasi the Assam Money Lending Act 1934 abang sor rona teng pen itum chathan pon snang Bima pulo tangte dak aronre pole il dumpu data chok illegal pulo te lake aronre nasi aronre pen ladak tangka ke param jo lapuson do lasi lake ladak itum ke do atum pen le ke claim kali ang tan pen ke wang tu isi source of income mate beha paper la pen tame isi a business lapuson si kiran pena lasi ladak alang tum ke chok chi apathak itum chathan pon sana alang tum labang so money lending mate tangka ke para malong iltum ke chok chi ke thegam long kala hello alang tum pensi rate of interest ke fix government of pen Assam mate tum la councilor teng pen itum a rate of interest la hai alang tum thang ta ave la lepute lang tum proper documentations ave alang tum thang tawe alang tum hanjong se la so proof tum en lo pulote la thang tawe lasi labang so sai alang tum ke claim ke alang tum chokche pa the ke la hello rate of interest alang tum ke en pasu pik khanga lasi la so teng pen pulote 10 to 20% ang bong rate of interest ke alang tum ke en ke chokche Assam go metula land money lending eka teng pen la hai pitum pen lang dam lo pute hala so rate of interest teng pen le putang te la ke totally illegal se alang tum claim pon igrong la si nilitum katsa song pen labang so puthak netum council fans tame memorandums tame pipon lo la lo memorandum lo la pen elitum hans me elitum labang so money lending apothak lagado kawe ladak etum here zero lasi la so teng penil tuma ke claim labang so a memorandum sumi tum phanang deng ponsi tum labang so order copies tami itum long pon lo lasi non ke nilitum katsa Karbi Anglong Territorial Social Security Association pen nilitum labang so siding pondang lo lasi ladak Karbi Anglong arlo labang so illegal money lending ke claim alang tum pene money lending ekat teng pen alang tum ka follow le lalo pute aron kar kan so aron kar kan apo si pini ni de tum nang tumang no rar hong ja ane ba nang ko kalalo la se alang tum phang sami nili tum pen kat sam phang song pen ke dak council aphan mate taxation department atom phang sami ni tum so dak pen pachini pon lo alang tum aphan rigitar lipen alang tum proper documentation dumawe halaste tame karjo kenang sol poji la solong nili tum pen ke alang tum la bangso business ladak na ke claim ladak na la so beha par isi alang tum source of income la so sai na ke deng pen dak na ke claim nili tum kroidam thekte athe alang tum sil la ke rate ke fix pana dak tum council pen pon same tum thangta chini donde pasonang namande
อาเทละตุนั่นนี่เป็นร่างพอดักเกโดไทยดังโดเกโดเป็นละซอนเคลมจอยเกละปุจอยเกปุเป็นพอมันนี่เกเอละตุนเกตังกาเอ็มใครเกตาละตุนเกตังกาอากิซุงฮุดKupolo kipi kiper tumlo popo mane ke Japon po hala so ke Japan hala da keram tum along anpon po lase keram hala ke Japon tum pe si advertisement ki pia sonong mandet ise ye jena sonong mandet lase la tum pham sami isi penalty do lada money lending a ek penate ateng pente la so long hala money lending asai ke claim atum stame la tum non illegal se ke claim bana aron reven se ke claim bana aron reven se rate of interest ke fix bana la suppose alang tum pan stame so dak pen la suppose nep nang ji la pen alang tum pan property documentation of inquiry nang ji la pen alang tum pan la bang so fine bang and vek ne people lo pote hada ak tambe ke to do in any cause alang tum la so ke chok che pot alang tum la dak la bang so fine bang ke al charge nang ko lasi nili tompen ke chedon nun dekhe je alang to la sona sai nang ke claim athe la dak ke itu ma tribal mi thang local tompen po ke kali de ang tan pen atum sike omuna non so nane pen ra po khan tui nane pen ra po a ma bihare beng liang bong sme non ke nang do tang lo di mane ke la pu son se rang bom lo la son se la so source bang pawang jui lo kabuli atu malong pu ji tangka di lasi la tuma phan ke totally ni tompen ke condemn lo je council pen la tuma phan ke in any cause alang tuma phan trading license bank ke issue se der nang ji la pen pipe der nang ji pipe der lo la tum putang te alang tuma phan proper documentation ave pen pulo tang te enke non ke alang tuma phan aro la teng pen itu mis tami kang sai joy kip ili tum jok se la son thop lo pote wang bom po joy ki la da ke sa choklem e la pu la son po bank ke chewan bom po la se jo la hai itum non pen itum kang ton ita ke nang sot people lo pulo tang te bang senang chodet pu la pulo tang te la pen la da kalang tum ke claim ke chokram te dopik lang ili tum ke duk det po ili tum long ke anutina ma ke sakuri ke do eta tum le ke choram long kali mane bang ke long le pota pen ka chipidet pen same la puson do mane bang ke alang tum chowek hoya gari sta me chipidet la puson ke palar to me dopik la sonde kali ason topik hala hai pen stame in alang tum ke la bang so ke khang du ni la so ke en nun det aja kong awe la stame illegal aron re sai lo la stame la se rada phan nilitum si ka pachini kang tum ke lalo nang litum stame alang tum long wang se la puson pen ne det pulo tang te alang tum tame la source of income nang awi tang ko la si nilitum kacha phang song pen ke pule thot lo je alang le tom phan ngala bang so sai pen semi ke pang ton je phan pa prap jin pen tax department of action pa ni pan sintum pacheni velo la pen council men semi alang tom phan la bang so trading license ke ki pipet det je phan sin ni tum so dak pen pen rem last ten non ilitum che than pon sena non influx karbiang long ro munira phai na ke ba ang tan pen ke wang tu lalu liputang te ilitum ke isiga da khai phan pukali eldom topik chathan nam lo tang te mithang adim non alam lo itum inglong asu te bok tere tam itum ke nordic assam lo ke jase met ke inglong asu se ke du aposu inglong asu le pura itum ladak itum ke pawang long jam ni pu la bang ke ni tum chedon dun thek he katsa song pen nilitum pinia press me ke phalong ne tum la lo nilitum la poson non la influx ahin bang ke monit ang tan pen ke wang pen la dak nang ke cepat jong dak nang ke be tum phan nilitum chedon non thek te non alam non jasemet non het jong manipurong soluk sodak alam ki nang klang lo juneng pen same jujelang non kukia tum pune tum bertalong pen dak kukia tum karbiang long aru nang cepat jong do tang lo puar julo lasi alang tum phanjong se lasona ke pado pen thoplot le pulo tangte wang bompo alang tum samne inglo so ke padonang pulote palaso ke padonang le pudam lo tangte alang tum ke chehang bompo ke do dim do lang inglong the do adang the pik da ke sai chutuki dim do o jo la puson pa bang ke wang bompo ili tum mi tha bang ke ka selet no ne mate kang jin su tong ke the re lo ne tame jo a gom tong ke chelong dun de lo ne setame
non ke aberta ke longpon ateng pen person tak tasin nili tum tame lada kat sa ham phang som pen ke non nang ke do jon akuki tum phan son ke nili tum ke che don non thek the aya mane ke refugee pa do nang ji ana phi mo a in sam je na phi le pada mang aya nang pu la tum phan so ke pe ke sek se na ne ke ba ko chi thik to eta hai pu mene alam lo che than nam se nang ke dam tangan ko an ne ning kana pranks tame ili tum ke ilu tong kar bia khai tong ke bang ko an tong men se ke charwo nang lang ma ko ana khai tong men se tong ke la puson lam ki lam ko ek dong ka charwo la puson ke donang lang ma ke dang puson ke donang lang ma ke dang ta sme kuki bi man sme tong che tham ban de lo nang an tong sme tong ye ron ka che pota ko an me tong ke kar bia khai tong la puson ke sum ke phona mane bang ke pu aporni aramani nang le pen sme a tong cha apran ke dam nang la puson do pi la si le tum mo phi phan semi tum che ma tha po nang ji alang tum dak nang che pa chong itum mo phire me me alam ki tame do ko ta the itum han mo bang la pu so nang che ne ka lo do ta the ka po si ili tum sam me ma ma ne ke nang puli po nang che bidi lang no nang klem le po ar lo do so ma pe nang cheng lo ka so na nang do le po an si mo ke hala tum ta pe ne so no te che po ili po ron pe pe la si la so long ako do le po jeni tum ta isya khai dak do barim ke nitum ta la sona a rights nang ji nitum ta la son nang ji nitum than ta la son nang po nang ji pu pen mo nang che song cheng po la si nili tum ke la tum ma phan da ka ke chak patha ke nitum kroi dun tek the la si prap jen pen council la tum phan nitum pachini lo la bang so action kwang ke nang tum prap jin pen la bang so ke en pen ke toy phan se nitum ka sa song hin pen ke nitum so dak pen pachini lo la so long la tum det kali non da ka pre atum a phans ta me ili tum ke chak chek the det khang jang nang ji pima ka kalang ko ikon lai na bi lasi non a bang ke la lo ili tum non karbiang long lo suluk soda alam bulote la det kali di ili tum along karbiang long lo ke aphai nang ke bat ke latum det kali ka preka khai jam se ta dulan bihari bengali la pen cheng lok marwari pen cheng lok eli to lahai to menge che pho phe ta hai mini to ba che pho phe la po chi pra tum cha karet nang pu phan kali se ta me mo ang ke liet la tum jong se am mu nang ong mo nak le pu dang ta alang tum sta me la dak la son thak thak sanang che song pho non eli tum lang dam suna ili tum dak mi thang adim along mi thang adim aklong along hajat abe habe par le klem ta ili tum le ador ke pathik kali bang senang ke pathik pena la ke people lo te halat tum phani tum ke pek pa choklem long kroi polo la so po si no la so pathak sameni tum rada hong jai long ke wani nang ko ke la helo non penan par ke ili tum lapang so kang din so kubang ke ave det nang ji inglong asong bong puseta inglong aso tum stabe kap akhai tin ta mi thang adim dore ili tum pen ke halada ke dam de mati mahada ka chupa chong dam ni ra rong ke seng dam tholang ke bang nang plung phi ji reng hu so kiti bang apum ta nang cheli ma ta me ili tum ke bang nang ke domi jo ko na pen to ke bang ni jo la puson ta do kok ti la si ra ra phan se ta me ke pachini lo jom se konania rong konani ahawara long munit ki mi ke wang pa naga cepat chong do le putang the nang le tum phan pachini lo kat sa song tum phan nang le tum no ma dus tame nang le tum birta nang pali phan sini tum pachini pon lo athela puson se tum kachini ni ka the long le wang bom lang le putang te mo ke bang son se a phai ang ong na mo la si sensa sa teng pen polo tang the ilu tum ke kar bia phai ke pen a par de bang so phai nang ong bom lo puson do ko lasi last time ilitum kroidam thekte lapen momos tame itum kroidam de dang ji japan che don de ni la hai ke wang ke be ke che so ko nan yang tan pen ke wang hai tum phan ke lapen la so long sian ke morni si ke wang po alang tum se tame nili tum ki dokan ning kan do pinglo ke nili po se tame dak nili phus tame dak po ha ilitum itum a khe tum pen che pachor paru po mane ke arling pinang nang cheng po mani ke aleng pinang enang cheng pen itum hala so mopen mani lending a x a right la so tha thak sin non la dak land rights tame itum six schedule itum karbiang lo autonomous council itum along la so dim along ke
madu setame ang tan pen atung long le nam un e palam sen medo lapen etum non head jong elitum maching hon Dr. Tuliram rong hangstame ke pangdak alam du je karbie khai tum di banga so pen jong si cepat don lo le putan te halatum stame e ne piso e la son ke pene arleng ke ne sone osange pupen stame halatum mane ke la son do je ne piso ke arleng pi po long le achiri ke nam ji ame thang amen pen kalilo a piso amen pen lo la posi halada ke etum fansme council me to ma sar di doctor ke hai doctor tuliram ma hasme ke pangdak do je la ke totally kroidam thekte je kar bp tum bang so phan do si hala so men pen si apiso men pen long le ke nam lai athela da ke the tok dak lo je bang so ma si long le nam long le la pen le tum do kok pe fistan ni ta pilo kar bp ke ba mane pu po je ne tar len ke pu pe la so ab join ne pen po la so alang ke ni pu chi pu po sa me ka le ke hala si ender la sonang mande je la son se wang bom pom mu ke la sonang chapat do la pu lo te imi thang sta me mo me thang a hem long le thi ku ban ta mo we ide ji la si la so long ne li tung ke pachini dam kan tung ke la hello la ke ni non alam dun kri bate nili tung ke party a be po phan kali nili tung ke me long la ke le chedon dun ke chok che long nili tung ke pin rem dun ji nili tung pini la da press meet phalo ni tum dak dolo je la so topic ke la so joini par mane ke putai me ni la so party kali nili tum ke totally we tum ke la so na wings la so na party pu phan da kali tame la dak nili tum non thek dam long lo pinanga na tum ke beha be par ke claim ke akam ke claim ji ke bang khai ap ladak a license amen ke ng ke kar bp amen pen apiso amen ni piso kar bp ke pu pen amen pen se la tum la pusona ke claim la se tan ong te la tum phan se tame trading license in tha nang ji athe long le ning kan pek thek the pu ning ji tang et lo ke long le pek thek the bang khai phan le dos tame arleng pi ke pra arleng pi amen pen se long le na marat pu same non pen ne le tum pachini lo je last tame le tum khang nang pu la pen la so long eli tum so dak pen birta ke pali nang ji ke rong asar tum han stami athe long le ke nam lo pulo tang te non la si litum la ILP bang akinang sot jong si litum ILP la inline permit jong si dolo putang te itum karbiang long aphan ka ke jogban ason si itum bang ke dolong po jo litum jong si inline permit jong si dolo putang te komane bahera pen ke wang abang phu stame ilitum long aphai do po ada kopia athi sikirang ma kopia phan sikirang ma ladak le tum karbiang long pen itum council pen tum pang thek dun long po lalote kunane inglong aso tum punon ba komane kibang mi nane abihari tum punon non itum bokajan sukhamjana lom ke do bihari amabari tum phan lang nam lote alang tum me idon bang si chihang bom business amen pen chihang bom po dake alang tum permanent settle phanang dokok po adang nang dokok po alang tum dak business nang claim bom po business nang claim bom pen alang tum dak apuria phan chihang bom po moke dak si along le phelang alang tum chinam po angke mo ake aphilote alang le tum ladak le tum mithang along le phelang nang ki thiji aphansi alang tum nang chilai thipo lasi le tum ba prabjin pen inline permit council session ke dolong chingwai pon weekly pusi itum katsa song pen ke demand pon lasi pini lason thoma puthak endam bensin itum press meet phapon lo lake money lending influx lapen ILP aputhak pensini tum press meet ini pon lo